Ааспыт нэдиэлэҕэ биһиги биир идэлээхтэрбит Сунтаар ТВ 35 сылын бэлиэтээтэ. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ Саха көрдөрө иһитиннэрэр компания тиийэн эҕэрдэлээтэ, умнуллубат түгэн олохтонно. Ол туһунан бүгүҥҥү биир идэлээхпит Тускулаана Горохова-Кобельянова сюжетыгар. 1991 сыллаахха төрүттэммит Сунтаар сулуһа Саха көрдөрө иһитиннэрэр компания Сунтаардаах филиалын Өрөгөй ырыатынан юбилей дьоро күнэ саҕаланна. Кэлбит ыалдьыт барыта телевидениеҕа махтал үтүө тылларын анаатылар, истиҥ эҕэрдэлэрин тиэртилэр. Бэрт үчүгэй сэргэх тэрээһиҥҥэ юбилейга сырыттыбыт, дьон бөҕөтө тоҕуоруспут. Бу манныгыттан юбилейга сылдьар диэн үөрүү буолла. Дьабатта бу кырдьыга даҕаны бу маннык биэс киһи үлэтэ диэн улахан үлэ буолар. Онон коллегаларбын үс төгүл эҕэрдэлиибин. Эһиги үлэҕэ түссе сыаналана турдун. Бу күн телевидение үлэһиттэрэ кыһыл көмүс бэлиэни тутан үөрдүбүт. Халайааччы Ольга Захарова Саха сирин суруналыыстарын үтүөлээх үлэһитэ үрдүк ааты ылан дьоллонно. Өссө биир ураты НВК бэлиэтинэн телевидение үлэһиттэрин ийэлэригэр махтал буолла. Үгэскэ кулуйбут үрдүк наҕарааданы Талбан күн күбэй ийэлэргэ туттарда. Биһиги ийэлэрбит маны ыланнар хайдахтаах курдук кинилэр оҕолоро үчүгэй туруу үлэһиттэрин, кинилэр үлэлэрин бу коллегалара биир идэлээхтэрэ сыаналыылларын көрөннөр үрдээҕин долгуйаллар, үөрэллэр. Онон бу улахан туохта наҕараадатааҕар хаамай күндү наҕараада диэн Онон биһиги билигин туттарарбыт ийэлэрэ баар дьоммутугар туттарыахпыт, онон дьэ кинилэр ийэлэриттэн олус үөрэхтэрэ диэн биһирэнэбит. Уолум Ярослав Филиппов наһаа үчүгэйдик табыллан үчүгэй коллектив көлөрүгүдэртэн наһаастынабын. Туох баар кини коллегаларын, дьоннорун, аймахтарын, истиҥ доҕотторун барыларын эҕэрдэлиибин бу үөрүүлээх юбилейдарынан. Сунтаар ТВ устуудьуйата күөх экран тула чаҕылхай соустарын бэлиэтиир үгэстээх. Ол курдук сэттэ анал аат олохтонно. Бу иһигэр үлэ киһитэ Станислав Семенов «Звезда экрана» анал ааты тутан Донецкайтан үүнээйини ыһар сыаллаах сири оҥоро сылдьан эҕэрдэтин тиэртэ. Мистер Полимат диэн ураты анал ааты куруутун көмө буолар Владимир Петров тутта. Дьэ мин соһуйдум уонна үөрдүм диэххэ. Оҕолорум котоҕулар итинник туоҕу номинацияны токкуйдаан биэрбиттэрэ миигин сөбүлэттэ. Уонна иһин сөптөөх оҕустук ааттаабыттар диэн аатым уонна хаҥа тыл ити. Вот уонна ча махтанабын. Быйылгы үбүлүөйдээх тэрээһин өссө биир умсугутуулаах түгэнэ үлэһиттэр дьиэ кэргэннэринээн кэрэ кэнсиэрт бэлэхтээтилэр. Көрбүт эрэ бары астынна. Мэлдьи кинилэр оҥорор сюжеттарын биэриилэрин эрэ сыаналыыр буоллахпытына, бүгүн сыанаҕа тахханнар кинилэр биһиэхэ олох Хаҥа эмоцияны бэлэхтээтилэр. Бары даҕаны олох айар-тутар дьоҕурдаах, талааннаах, ыалынан талааннаах дьоннор эбит. Ким дьиэ кэргэнигэр оҕолорунаан, ким кэргэнинээн тахханнар ыллааннар бүгүн олох биһиэхэ туспа ураты дьоро киэһэтин бэлэхтээтилэр. Өссө да үүнэ сайда тур, Сунтаар сулуһа, күөх экран нөҥүө. Үгүс дьону умсугутан элбэххэ үөрэт, сырдыкка угуй, кэрэни кэрэхсэт. Тускуана Горохова, Кабельян Ордамир Сергеев, Сунтаар.